Tuan-tuan Imam, Tuan Pengurusi Surau Al-Furqan, Pengurusi Taman, seluruh jawatan kuasa Surau dan Taman, tuan-tuan, puan-puan, para asatizah, tuan-tuan haji maupun hajah, muslimin, muslimat, rahmatullah, wahikum bi tahiyatil Islam, tahiyah mubarakah, tahiyah min 'indillahi mubarakatan wa thayyibatan, fa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahi man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa man istanna bi sunnatihi wa man ihtada bi hadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Begitulah selayak-layaknya, utama dan pertamanya kita sekali lagi melafazkan, merafakkan dan menjunjung setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang menghimpunkan kita alhamdulillah di rumah Allah Subhanahu wa taala hanya saja bertujuan untuk mencari akan ridha Allah, nabtaghi mardhatillah azza wa jalla. Tidak lain dan tidak bukan yang kita sama-sama guru, sama-sama kita kebut, sama-sama yang kita bermujahadah, khususnya pada hari-hari yang sudah terbaki hanya beberapa hari lagi ini. Lalu seluruhnya tenaga dan keupayaan kita mau kita unggah dan kita pacu ke arah garis penamatnya Ramadan 1431 Hijrah ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan Ramadan pada kali ini punya kelainan dan keistimewaannya daripada Ramadan yang telah kita lalui dan kita arungi bersama. Alhamdulillah, saya diberi faham tazkirah setiap malamnya. Masih tapi memandang daripada wajah-wajah tuan-tuan ni, saya tak rasa macam mau berdus, tak kembung tuan-tuan setiap malam dalam suasana yang seperti mana disebutkan oleh Pak Ustaz Rosli tadi, dalam suhu yang agak sedikit tinggi, tentunya mencabar, sungguh ya, mengancam ya. Tapi alhamdulillah pilihannya mungkin sesuai dengan suasana untuk melakukan 8 rakaat saja, tuan-tuan, dalam kumpulan G8 apapun ya, G8 ke G20 ke, pada yang pentingnya insyaAllah adalah kualitinya amal kita ini. Malam ini saya bercadang tidak dapat menyambut apa yang Tuan Ustaz sebentar tadi pohonkan. Tajuknya tu baru sebentar tadi saya dengar, apanya tajuknya pimpinan itu. Bolehkah saya mengambil sedikit keringanan dan kebebasan untuk, kalau saya pusing sikit tajuk itu boleh? Boleh. Tuan-tuan, seluruh Ramadan ini berkisar di sekitar agenda Al-Quran sebenarnya. Sebabnya jelas, Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri telah terangkan dan tegaskan dalam khitab atau bicara Allah, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, syahrul ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim.
Bulan Ramadan, syahrul Ramadan, bulan Ramadan yang di dalamnya itu unzila fihil Quran, ditanzilkan, diturunkan akan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu turun memang pada bulan Ramadan. Kan? Untuk apa? Untuk apa Al-Quran? Nah, untuk kita baca, untuk kita tadarus, tilawahkan, tartilkan, ya, semua itu. Tetapi mengikut takrif Allah Subhanahu wa taala jelas untuknya adalah hudan linnas, petunjuk. Bimbingan, ya. Hudan linnas, petunjuk kepada manusia. Tak cukup itu ya. Kalau sekadar petunjuk, peta, kalau kita diberikan peta besar tuan, atau peta-peta kecil lah tuan ya, peta Walimatul Urus. Berapa kali tuan-tuan pernah dapat peta Walimatul Urus? Kalau ikut peta tu tak sampai tempat. Banyak kali sesat. Banyak kali sesat. Sebab kalau peta tidak lengkap, tak kesampaian juga, sesat kita tak tahu. Tak sampai. Ya. Sebab itu bukan hanya peta yang ada di sana, tanda-tanda besar saja, jalan-jalan besar saja, tak masuk pula dengan one way streetnya, segalanya. Dia kalau GPS tu pun menggunakan satelit, teknologi itu pun tak pasti juga sampai ke tak sampai. Sebab itu kalau sekadar peta je pun tak cukup. Dia ada penerangan peta itu. Sebab tu Allah Ta'ala sebutkan hudan linnas, petanya, dan perincian kepada peta. Wa bayyinat, ditabyinkan lagi, diperjelaskan lagi peta itu. Nah, kita kata lepas pada traffic light tu masuk kanan, kita pun masuk kanan. Rupanya maksudnya tu bukan masuk kanan yang pertama, masuk kanan yang ketiga. Dah jauh 2-3 meter kalau dia tak ada pula U-turn dia tu. Faham tak? Sebab itu pentingnya tu perincian itu. Wa bayyinatin, diperincikan, ditabyinkan, bagi jelas betul-betul. Sebab tu kalau tuan-tuan nak buat betul untuk walimah, nak tuan-tuan tolonglah buat betul bagi sahabat sampai. Saya dah 3 kali dah. Ya, kadang-kadang sejam, 2 jam, hampir-hampir nak give up dah. Akhirnya nampak orang lain keluar ada baru kita tahu 2 jam sesat. Tapi tak apalah, tak jadi malam juga. Wa bayyinatin minal huda, tapi itu wal furqan, 3 fungsinya. Furqan itu apa? Al-Quran itu Al-Furqan. Furqan itu apa? Furqan itu adalah pembeza, garis yang membezakan kebenaran, kebatilan, Islam, jahiliyah, keimanan, kekufuran, yang benar, yang betul, yang hitam, yang putih. Itu. Lalu Allah SWT menerangkan Al-Quran itu pada sifat dan fungsinya, matlamatnya adalah itu. Nah, malam ini kita ingin bicara sikit apa? Kita ingin bicarakan, kita ingin pertikaikan sejauh mana Al-Quran yang sewajarnya menjadi agenda Ramadan ini benar-benar berfungsi sebagai hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Satu lagi, ta'rif Al-Quran, matlamat Al-Quran diturunkan dalam ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra, tidak silap saya. Apabila Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Lalu Allah SWT tegaskan pula dalam ayat ini, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa', dan kami turunkan akan Al-Quran itu sebagai syifa'. Bukan dalam syifa', bukan perubatan syifa'. Ini syifa'. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'. Ma huwa syifa'. Al-Quran itu syifa', rawatan
Ianya satu rawatan, satu treatment, satu medication, suatu ilaj dalam bahasa Arab, yang merupakan mu'alajah syamilah, satu rawatan paling holistik, paling komprehensif, paling menyeluruh, paling integrated. Dan utama yang nak dirawat apa? Utama yang nak dirawat itu adalah penyakit paling besar yang merosakkan manusia, yakni syirik billah. Dan kesemuanya penyakit-penyakit yang lain, sama ada penyakit itu terbit daripada persoalan-persoalan hati, amradul qulub, penyakit-penyakit hati, ataupun penyakit segala apa yang lain yang menyebabkan huru-haranya manusia tidak boleh mengatur susun hidupnya, sehingga kan manusia itu mampu menjana apa yang dikehendaki oleh Al-Quran. Manusia ni tuan-tuan tahu apa tujuan dia hidup? Dia datang ke bumi ini. Nah, saya sekalikan tujuannya, kalau ambil satu ayat, betul tujuannya manusia ini, kalau ambil surah Al-Jadiyah, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, itu semua kita tidak tahu. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu kecuali untuk menyembahku, yakni Allah SWT. Ma uridu min rizqin wa ma uridu an yut'imun innallaha huwar razzaq quwwatul matin. Panjang ayat tu, ambil yang itu saja. Maknanya manusia ini tidak aku jadikan jin dan manusia ini kecuali untuk menyembahku, Allah Subhanahu wa taala. Penyembahan manusia pada Allah itu tidak hanya di atas 4 penjuru 3 sembahyang ini. Itu erti ibadat paling khusus. Kalaulah urusan agama itu hanya dalam perkara-perkara yang melingkupi 4 penjuru 3 sembahyang ataupun 4 penjuru masjid ini mudah ceritanya. Sebab manusia kalau masuk tempat-tempat ibadat ini semua jadi malaikat. Tak perlu agama dalam hal ini, kerana semua manusia baik. Semuanya Masya Allah, wudu, tawadhu, khusyuk. Yang diperlukan akan agama itu, yang sangat-sangat dihajati untuk agama itu berperanan adalah supaya saja manusia itu melangkah keluar daripada masjid. Itu dia. Mampukah dia membawa suasana ubudiyatillahi wahdah pada 4 penjuru 3 sembahyang ini, apabila dia melangkah keluar daripada masjid, supaya hidup seluruhnya itu illa liya'budun, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Ataukah lain di 3 sembahyang, lain di luar daripada pekarangan masjid Allah. Sebab itu paling luas